Dumaw dawat met titulong dagiti pamilya ni Romel ken Raymar Rabara dagiti tattao nga nakakita idi napasamak iti pamaltug. Tamaki tinulong kayo kuma iti kapulisan tapno magunod da na daras iti hustisya. Ken ti pinakipatpatang iti preskor ken ni Merlita Rabara nanang ni Romel. Awan met iti nakaririri iti anak na. Ken tatapimusa iti anak nan adda sayang gusay nga rumrumwar nga idi bulan iti Nobyembre tinapalabas katawen pinaputokan daman iti paltugen ti anak nan ngem nakalasat. Tatanalpasin na sir nga nataydan. Kasla adda ungungung nga idi kumakano pala Nobyembre nga patayin day data pinaputukan da kano day sir di nga nakataray da. Yung kadagit wilangan nga remor day nga damagun di nataydan. Yung no agapukan dito anak ko nga Romel ti damag nga da kinariri na sir awan mo awan din bagbagana. Nakunana pa'y numaipanggep iti barkada awan met ti makunana. Tadakkel met ten tinagbaliwan nan, nagbayagkan pa'y nga saan nga rumrumwaren iti pagtaingandan. Kende nga kanituman laeng nga naladawan nga nagawid. Tigayla ko madawdawati sir no asino man kumati akin aramid, kano asino man apo kumati nakakita, hang ko mga bubuteng nga mang witness tap no tikasta, damo ko mga pagnandeto kasumi. Tore kasanuti ayak mi nga mangtuntun ti justisya no mo tag witness aw mo ti malami nga suspect asjay kumaserti ito dawa ko lang ako man na marami din ta sigun ti pulisya isla mga alada mo ti lidda no kasano nagdamdamag da kanumo. Naibaga na nga awan iti mangbambanta ken ti anak na so nga saan nga namnamain ti kastoy apasamak ken ti anak na. Ti plano mi asar ke no malmalpasto nga may duldulin dan sa amin to asikasun di investigasyon no palo-apan di kung ano niya ti investigasyon ti pulis. Ta kinagpeso na sir di kalman dala nga na autopsya tapno daliding di investigasyon ke kunama ni dok ragasa nga ng autopsya nga ti impatay na ala ti puso kan bara tawrela na kupkupil di bulit ti panakay palo lang sa serta napunduanin naipundo ko na demo. Ti panakipatpatang met ken ni Juanito Rabara angkel dagiti dua a biktima. Nasingpet met dagiti kaanakan na. Awan met iti makunana maipapan kadakwada. Kang ronaan na ken ni Raymar ta iso iti kabalay na. Describe ko dito nga ubing sir. Manipod di kaubig na inggan ti panagbaruna. Awan pa mo ti kaslatay nadamdamag ko ka kinaririri na kada amo nga may barbarangay no win mapan ti munisipyo. Tada ito yung ubing awan na pulos iti vision. Na istorya na pa iti preskor nga madamada nga agronronda deje nga oras. Gapuanan ta iso iti Chitanod iti barangay Sinabaan Santa Catalina nga pagnaedan dagiti dua a biktima. Bayat ti kwaser panagronronda mi ti barangay Sinabaan. Ada kami idi titoy barangay Hulmi. Gaputa nagtodo naglinong kami dita. Kalpasan iti todo intuloy mi iti nagronda nga agpadaya nga agpamyanan. Kaya andi makabatog kami dito ayan ti batog ti kapilyami ada nang mga puto nga namilima ni dan sa mo paltog sa mo dayen ko na da nagdi kakadwa nga tanog madayo dayen ta kasla nagadayo mo dayen uni na tultuloy mi latati nagnasir nga nagpamyanan hindi makabatog kami makasilig kami ti mga 50 meters nga ta. Di ko makita mi nga nakahay nga lugan nga nagpiksa ti silaw na dito banda ng ti amyanan. Yapet dan sa patroleta dan sa napasabatan kuna kadagiti kakadwa. Hindi makasidig kami. Kaya ko ano. Apa niya ti napasama dito yapo ko. Dinamag ko kadagiti tao ta ado ti tao. Ada napaltogan chip kuna ada kanya. Sino nagita nga tattao ni Bugoy kin ni Mamay gaputi dayjeng imbaga dagiti tao ni masiduga yan ngem iti dumanong kami imuno na nga nagresponde nagiti apo nga kapulisan so dayjela ang serti
Kabayatan ti kadami jay, nakita mo tin nagidwa nga kakanaka nga napasag, hindi ting ti kalsada. Mangnamnama nga rod dagiti pamilya Rabara nga iti nadaras nga aldaw magunod da ti usto nga ustisya. Para iti press corps, Ryan Pardo.